Yafikanso tu nthawi ya program ya Sports Arena pano pa Times Television. Dzina langa ndine Williams Gondwa, danger left winger. Mlendo wanga mprogramu hii ndi Mike Ndala. Tunikira kuti chinavuta ndi chani ku timu ya Scorchers kuti igonje ndi zigoli zinayi kwa ziwiri. Timu hii imatsogola zigoli ziwiri mu mphindi 30 za chigawo choyamba masewero na mphamvu. Komanso kuyamikira Football Association of Malawi FAM pa chidwi chimene ayika ku timu ya Scorchers chopereka masewero opanda mphamvu. Airtel Top 8 ikubweranso weekend imene ndi masewero a semi-finals, Bullets ndi Karonga United komanso Lilongwe Derby, Silver Strikers ndi Silver. Chikumbutso Salima waonjezera nthawi yokhala ku Bullets kulinso nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League. Ineyo ndingukupemphani kuti tikhale remote koma program ya kumatero asabata imeneyi ya Sports Arena pano pa Kanema wa Times amatipatsira ndi aja a 888 bets company yatsopano yochita masewero amlosera. Ndinakamba kumayambira program imeneyi kuti andijoina Mike Ndala. Mike, tukulandira ku Sports Arena, of course daliso limodzi sabata nkati mwa sabata imeneyi kuyambira kwa program ya kwa wiki imeneyi ya Lolemba tinali limodzi. Lolemba ndi and Tuesday. Komanso ya Tuesday pa wireless. Yes. So lachinayi. Okay, yeah. Tuwafuna tiyambe kugambirana zokhuza program ini nenkhani yokhuza timu ya Scorchers. Ukudziwa bwino lomwe kuti no timu ya Scorchers ili mdziko la Morocco kapena kuti ndi dziko la Morocco kusera masewero aja opanda mphamvu ku Casablanca ndi timu ya Atlas Lions, timu ya dziko loyatsikana yayikulunso. Kumeneku tagonja 4-2. Koma tikaona mene tachitira tinayamba ndife kutani kugoletsa pakana zigoli ziwiri. Kodi zotsatira zimene za masewero opanda mphamvu amene Malawi yasewera tisaiwale kuti no Scorchers ikuchokera ko sewera ndi timu ija ya South Africa, tinagonja nditu masewero onse awiri. Titakumana ndi Copper Queens Zambia kumene kwa masewero Scorchers kugonja 2-0 ndiponso ndikupambana 3-2. Tinakumananso ndi timu imene ya South Africa kugonja masewero yake nditu 2-1 ndi 3-0 masewero awiri otsagana. Apa tapita ku Morocco ndikugonja ndi timu ya Atlas Lions. Zotsatira zimenezi zikupereka picture yoti amene tikukonzekera masewero a WAFCON mu October muno ifwa Scorchers isewera ndi Angola mu October. Yes, danger. Choyambirira tithokoze Football Association of Malawi chifukwa chokuti ikumakhala ndi nthawi yofuna kuyikonzekeresa kwambiri timu imeneyi. Tisaiwale kuti nanga tipali chinthu cha masewera amiyendo ma divisions wonse ku Malawi kunoko chomwe at least chikumati ikapo pamalo ndatsikana wawa pa manyazi ndi atsikana. Okay. Nene chilungamo ya individually komanso ngati national team. Yes. Chifukwa atsikana athu ali all over. Yeah. So tiyamike choyambirira chimenecho komanso tayamike atsikana athu chifukwa kuti akakati imirira dzikoli maiko ena maligi ena samatichitisa manyazi tenje. Ndikukhupira kuti palibe player wa Malawi amene ndi wa Scorchers amasewera timu ina yake yakunja komwe ndi osadalirika kumene koko. Kunja akusewerako. Kunja komwe akusewerako ngati Tabitha amasewera Lyon. Lyon imamudalira kwambiri. Okay. Ngati temu amasewera Kansas City imamudalira kwambiri. Kaya ngati ya Simwaka Kabiere amasewera Montpellier akatipi Mazembe timuyo imamudalira kwambiri. Ndizomwe zimafunikira kuti inuyo mukatumiza player kunja kapena mukatumiza player kuti timu ina player azikhala odalirika kuti timu. Okay. Ndizomwe zimafunikira. Ndizo yambira. Komano kubwera ku performance ya usiku watha. Yes. Ya danger. Ineyo ndifuna ndipereke uthenga kwa technical panel ya Scorchers. Chifukwa tikunena kale kuti ma player mbali zawo akuyesetsa. Utsogoleri wa FAM ukuyesetsa. Usogolere wa women's football ukuyesetsa. Dziko liyesetsa kuwapanga support. Ma company ndawo akubwera kundi ndalama kumapanga support. Ma coach a Scorchers timanena mbuyo aziyang'anaso beyond Tabitha ndi nzake ndi mbale wake. Tinanenaso mbuyo atakamenya mafulendreze ku South Africa ndi ku Zambia kuti takonza ni pagolo, takonza ni central defense. Chifukwa Mike ukayona timu ikumachinya uta 3-2 ikumachinyitsanso ikuchinyitsanso kwambiri. Ifeyo izizi zizooneka ngati siti kupanga qualify wa AFCON kuti si tizidandaula.
koma zitha kumakhala ngati kuti it's a blessing in disguise to avoid my embarrassment tikapita kumene kuchapa koma papa tili ndi chance kwambiri ne Malawi ndikuipasa chance danger yopanga qualify ku AFCON ipita ku AFCON itakudusa pa Angola itakudusa koma tikapita nuko tikakumana ndani na South Africa dziko lonse lizoonera tikakumana ndani na South Africa mpaka achina Cameroon achina Nigeria kumene kuchako achina Senegal achina Ghana maiko amene amachita achina Morocco maiko amene akuchita bwino mu women's football tikakumana nawo kumene koko so ngati tungopanga concede friendly ndi Zambia tichinyisa zitatu ina tichinyisa ziwiri mastrike athu ndi akuyesesa akuchinya takonzani ndifuna ndipemphe technical panel goalkeeper tamuona kwambiri Messi Sikero andi ndinene chilungamo apapa sinunena kudana naye koma ndunena kuti tizoona variety tikamakhala ndi masewero opimana mphamvuwa timafuna kuti tizoona kuti tikufoka pati chifukwa ndi kuti kuno no defense yathu ikona kuti ikonzede tikana defense ndio timamira kunena pa golo mpaka na nditu ma defenders apakati ndi amba yes. tamenya timayamikira mbuyo mukuti tapeza ma friendlies ndi matimu amphamvu Zambia si timu yamasewera ili ndi player opya kwambiri African Footballer of the Year wa azimayi ali ku Zambia player amene analo dulisisa dziko lonse lapasi Rejo kudananji in terms of kugulidwa black record yake yango breakedwa pompano ndi Naomi Gilmore ina saina Chelsea koma anali wa ku Zambia kudananji tinamenya nawo amene South Africa achinatembi katirana ndi azinzawo achi tinamenya ndi timu yonse yamphamvu Morocco takamenya ndi timu yonse yamphamvu koma zikuoneka kuti vuto lomwe tinali ndi Zambia vuto lomwe tinali ndi South Africa takakumanaso ndi Morocco it means kuti anthu osakukonza zovutazo kutsogolo tilibe nako vuto we are scoring koma takonza ni pa golo ndi kumbuyo chifukwa chakuti ku Africa Cup of Nations kuyasi azimayi tipita tikapewe izizi nditikumana ndi matimu ngati amene tikakumana ndi matimu omwewa chifukwa matimu amene amatenga AFCON ndi achina South Africa achina Nigeria amene wawa tikakumana nawo kumene kuko ndiye tikamakhala ndi kapena tiyembekeze kusintha chifukwa tikumva kuti Saturday akumana ndi Ghana mu masewera ena opimana mphamvu ine ndinanena kale danger tikuyankhula program yomwe yakukonzekera kukamenya ku Zambia kunena kuti tikakhala ndi masewero awiri ndinanena program yomwe mwatenga ma player 25 let everybody play chifukwa mukapita uko kasewera friendly yoyamba ndi 11 omwewo friendly ina ndi 11 omwewo anthu ena mwina 13 angopita kumene kujaku kangoonera ndikubwerera ndikuti we are not progressing coach ayesebe ma combination ayesebe ma player osiyana they should have an extensive search kuzamenya ndi Angola ndi mu October tasala panapo ndi July August September okonzekera 3 months iyi mimbikisano ya azimayi ikhaso mwina yayamba kunoko yayambaso kale mwina tasinje siungakhale Northern Region yonse kulibe goalkeeper siungakhale Southern Region yonse kuli goalkeeper uyuyu siungakhale Central Region kulibe goalkeeper siungakhale South North kapena Central kulibe koma defender amene angamatilimbikise kumbuyo kwathu kuja anthu alipo. You expect some changes game I like Ghana. expect so many changes including pa goal ndikuyembekezera kuti asindi chifukwa tenje tinene chilungamo pa 2-0 paja antimu imamenya bwino ndisikuti so tikamati tichoyamba tinachinya cha penalty sikuti penalty inangobwera kugwera ayi ana akapanda kumugwesa ati machinya anthu akutsogola kuyesesa koma defense ndi pa goal they are letting us down. Chabwino Mike tipitirire ndi program ya Sports Arena tayamba motero motimaonikira nkhani yokhuza timu ya mpira wa mendo koma oswera ake nkukhala atsikana ya dziko lino ya Scotias. Timu iyi inali mdziko la Morocco kumene imakaswera masewera mphamvu ndi timu ya dziko ya atsikana ndipo kumeneko tagonja ndi zigoli zokwana zinayi kwa ziwiri. Ife tinagolesa kudzera mwa Tabitha Chawinga pa penalty ndi Rose Kabiere onse wandetu amasewera kunja ku Francis for that matter onse akuchokera nditu dziko limodzi kumene akusewera. Nditu fati pite ndi program ya Sports Arena ndikuunikiratu nkhani yokhuza mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a Sabata ino kuli masewerotu achitanyo. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndimene kusunga nduteteza ukatswiri wa chikho chimenechi ikumana ndi timu ya Karonga United mu semifinals zimene iseweredwe pa Bingu National Stadium. Kena akula mulungu kudzakhala masero a Silver Strikers ndi Civil Service United pa bwalo lomweri. Ndi tikhati kusakanizanso nkhani yokhuzanso
ku Nyasa Big Bullets kumene asainaso osewera wina kumonjezera contract Chikumbutso Salima komanso zina mwa nkhani zimene mphunzitsi wa timu ipita Mponda wayankhula. Airtel Top 8 yabwereranso mzanga Mike. Yes, I believe in the 8th edition. Season 8. Season 8. Yeah. Imene pa season 8 matimu awiri ndakabwerebwere. Nthawi zambiri Silver Strikers ndi Bullets nthawi zambiri stage iyi yakhala akufika. Sizachilendo mwine chiyambire ni mpikisano mwina Bullets kufika pa osafika pa semi-final ndikamodzi kokha. Nthawi yomwe chimayamba kumene chikhochi. Koma zaka zonse zomwe Bullets yasewera. Tingonena kuti zaka zonse zomwe Bullets yasewera kupatula 2017 ndi 2019 yafika finals. Okay. Yeah, chifukwa chokuti 2018 analuza ndi Blue Eagles, 2021 anatenga, 2022 analuza ndi Wanderers, 2023 ndi 24 ananyamula. So Bullets pa zaka 7 yo yamenyedwa ka 7 pa zaka 6 yomwe yasewera yafika finals ka 4 ka 5. Paka 5 yatengapo katatu yanguluza ma finals ndi awiri. So tifuna kuona kuti matimu ena awo azingoyang'anira Bullets kuti kodi Airtel Top 8 anayipangira iyoyo komanso anayipangira Bullets ndi Silver chifukwa these are the two most successful clubs in the history of Airtel Top 8. Silver Strikers yatenga kawiri, Bullets yatenga katatu, Silver Strikers yafika ma final ngati tisakula kusenda kuti ka 4 yeah. Bullets yafika ka 5. So akuoneka ngati kuti Malandro Airtel Top 8 Bullets the most successful club. Kalonga United yomwe ikusewera ndi Bullets loweruka lino madzulo si alendo mu stage ya semi-final ya Airtel Top 8 afikapo mu top 8 mchaka cha 2019 mene anagonja kukhangati 2-0 kati Silver Strikers amenyapo pa bingu ndikuti apapa kakhala kachitatu Kalonga United ukamenya pa bingu ndikuti ma semi-final awiri ndi final imodzi zili ndiwo kuti kakhale ka follow chifukwa chokuti akangodutsa apa amenyaso yeah chomwe chingakhale chachilendo kwa Kalonga United ndikumenya usiku koma I don't think that will be a problem chifukwa apa sampata zulo linawana ka train Bullets nayo lero itrain usiku. Okay, fine. Yeah. So everything is set timadziwa nthazo sikuti Airtel usiphwekesa danger kuma background ubaona bwanji background mpira ulipo danger. Okay. Ine ndikunena kuti matimu amene akuchita bwino so far season ino chiyambireni Kalonga United is one of them. Not only kuti anaitulutsa Wanderers koma generally Kalonga season inoyo game yonse yomwe imayenera kuwina ikumawina. Mmaziwa pa paper ati manena iwe ndine danger ndazathu sikuti mene ikuonekera pa paper awa ndi apa hard. Ma sponsors athu a program 888 bets ayika game iyi. Anthu ofuna kubeta atha kuyibetera. Ma odds amachita kuonesa kuti ayipasa ambiri iwoche pakakhala mpikisano umayilota amene akuonekera bwa wamphamvu akuonekera wamphamvu ndi uyuyu kusana ndi uyu ndikuti umakuti amene lili so Kalonga game ina iliyonse yomwe maodzi amaonesa kuti iyoyo ndi yamphamvu ulapo kungopita pa 88% kuona pakapezekapo chigoli Bullets ukayona ma statistics uchinya Kalonga Nelson ikumachi ndoma zoti zivute zitana apa pakhala chani kumano nkhani ku Bullets iko taona ndithu panali nkhani zokhuza osewera taona Achikumbutso Salima aonjezera nthawi yawo kunali nkhani zokhuza Clyde Sedachi kuma coach Peter Mpondo panga clarify zimenezi zipereka bwanji boost kusaina kwa contract kwa Salima ahead of Airtel Top 8 ya zipereka boost kwambiri ndimafuna ningomaliza pang'ono ndi Kalonga ichi kuti Kalonga ili mform danger komanso kuli ma player wina wake Kalonga pali ubale wina wake matimu awiriwa Bullets ndi Kalonga asinthanapo osewera. Of course sikawiri player kuchoka Bullets kupita Kalonga koma nthawi zambiri achina Maneno Nyoni achina Mishek Seleman achina Anthony Mfune achokapo ku Kalonga kupita ku Bullets. Panopo former Bullets player amenenso last time Bullets inafika final yawo yoyamba ngati nsakula kusa mu 2018 Patrick Piri panopa ali ku Kalonga. So ali ndi zina zake zofananirako. Pa ground ukakhampira okoma kwambiri danger. Timu ina iliyonse kumenya bwino. Okay. Yeah. Ku Bullets nali ndi msonkhano wa tolankhani coach Peter Mponda in a preview of this match. Yes. Komasa makamba nkhani zochuluka zomwe nonanga simumaziwa tinene chilungamo Bullets, Wanderers, Silver awa makhala timu akulu.
aliyense amatha kungokhala kwako ndikumakamba kuti kubulesi kuchitika chakuti kuandira zikuchitika kusiliva umakhakuchitika ndiye mpita mponda koja anabwera kupanga address ma issues onse ndikupira masapota ayankhidwa. Nkhani yoyamba inali ya osewera kusogolo mbali Chikumbuso Salima amenenso amasewera timu ya dziko lino. Osewera contract yake inali yokuti kutha January. Okay. Akubwerayo kati malipoti akumveka choncho. So anasala pang'ono kulowa chifukwa player ukalowa 6 months yomaliza ya contract yako umakhala utausaina ndi timu ina iliyonse. So panali chiopsezo panali maluma ati ena ayekha yakumfuna ena amati kaya Wanderers akumfuna ena amati kaya sasainaso zambirimbiri zomwe zimakambidwa. Finally Chikumbuso Salima has extended his stay with Bullets for another 3 years. Okay. So contract ikudzatha 2028 ndikukhulupirira kuti iyi ndi boostiso kwa iyeyo ngati player. Mawu ake iyeyo atasaina contract wanena kuti sizinali zovuta panga decision kuti akhale chifukwa timu iyi ndi yomwe yamusamala kuchoka ku youth kufika ku reserve kuzafikira apapa. Akukhulupirira kuti Bullets ali pamalo amene no kupita kunja kapena kupita so step ina ya mwamba kukhala kosavuta kwambiri atakhazikika be ku Bullets. Chabwino ndi twafuna tipite ku break kenako tikabwera tunikire mpikisano wa TNM Super League kena kubweranso NBS Bank kuzompikisano umene wafikaso pachindende. Yes, national division. National Division League. Masukulaji na FIFA Club World Cup. Ataona kuti Messi mpaka na free kick ati mpaka ngati mulungu ati mwendo wa mulungu ati akuyiforokoza bwanja azungu akoti. Ati koma amene chani munthu wamkulu. Chabwino nkuteka kuti mukungoti join kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television. Ni program ya kumathero asabata kuti weekend imene amatipatsira ndi anzathu aja a 888 bets in company atsopano yoyita masolo aja amulosera ma video games mwapeza nkhani imene nkamwankama pano ndi chindege kuulusa ndege ndithu komanso pa spin zinthu zambirimbiri zimene mungazipeza ndithu pa 888 bets. Tikabweranso tikhale tikuyang'ana nkhani zokhuza TNM Super League, NBS Bank National Division League komanso FIFA Club World Cup. Chabwino gawo lomaliza la program ya Sports Arena tumafuna titangona tsopano fixture ya TNM Super League kuti tikambirane nkhani zokhuza ndithu weekend imene kuti no league iyenda bwanji koma kunaliso game of course kati mwa wiki imenemo. Tinaona Moyale ndi Mzuzu City Hammers. Result imene yakupasa picture utani ya league. Mzuzu City Hammers yagonjesa Moyale lachitatu 2-0. I think result imene jayo kwa ineyo inaokha kuti no mbali makamaka ya Hammers fasina ambe bwino. Okay. Ya timu yemwe inali mu top 4 last season. Ni Rosevia so tibwera ndi hard kwa mimi. So ili ndi sponsorship Betika plus content kuphatikiza ndi mmene inachitira bwino season yatha. Anthu timayembekezera kuti ibwera ndi mphamvu kwambiri season ino. Okay. So kupambana it was long overdue. Imayenera iyambe kupambana. Moyale inali timu yokhayo pa Wanderers yomwe inali sanaluzepo. So yaluza koyamba Moyale. Ndori yatsala Wanderers yokha yomwe sinagonje. Pa Wanderers la mulungu kusewera ndi Dedza Dynamos. Osati Saturday. Tiyambe Saturday. Saturday kuli tinangona fixture. Okay. Yes, Chitipa. Wayona Saturday ndimene. Komanso Brigos ndi Mafco. Okay. Yeah, Chitipa ikusewera pa Khomo. Kaza mbiri Chitipa pa Khomo bawo. Sikuti mumango iwonerera. Kwambiri. Pa mavuta. KB ikuchokera kufa koipa kwambiri ndi Wanderers. Pa home analuza 3-0 apa kupita kukalonga ndikukhulupirira kuti yakonzekera ndi asilikali amene. Komanso koko sikuti akadusa moyera. Okay. Chitipa sisewera pa kwawo. Blue Eagles ikuchokera ko panga draw ndi Silver Strikers ali anthu ma odds akupanga favor Silver. Yes, last week. Koma Silver inali kuti inachita kuchinya kwa malizira kwene 90+. Ali sitikuona ngati Brigos ya wina Mafco sources zawo sizili pabwino. Ali ku bottom 3 ngati ndisakulakwisa.
ndi asilikali okhaokha amene pa Nankhaka Stadium ndikuti koma apo ndikuona ngati weekend imene chitipa ini mwayi ndi Kamuzu Barracks potengera ife former Kamuzu Barracks pakatipa inachidwa ndi Bullets 4 inachidwa ndi Wanderers 3 apa koma ndi chitipa Kamuzu Barracks ndikuti pa matimu akuluakulu atatu amene timayika mmwambamo yapanga concede zigoli 9 ya Bullets inachinya 4 Wanderers 3 1 silver 2 ngati 9-0 okay sayo sana tipite mwansanga malinga ndi nthawi la Mulungu Anzuzu City Hammers Ekaya game yabwino so one of the informed teams komanso masewero amene akumakhala koma so kwaonera kwambiri akumakhala ekha Wanderers itawera pa number 1 yeah Wanderers ibwera pa number 1 ikapambana pa game ndikufanana okay fine Dedza Dynamos khanga tiso kuchokera kuti inapambana ndi Songwe aliyesa yabo kuchokera kwa bwino aliyesa kuchokera kwa 3-0 with the high scoring iso jeni 3.3 goals sizwili ata akumana pa Kamuzu Stadium lachitatu ndikupira kuti Kalonga ndi Silver ngora ngati pene tipanga band moyali ndena ndose tikambira nalo lemba chifukwa kuti tizakha kuti tili ndi nthawi tiye tipita ano ku NBS Bank National Division League masolo alipo ndithu weekend imene tikuona ndithu kuti season kumene kwa skuli matimu atatu ali ndi 9 points Baka City 9 points Betundu Baptist 9 points Red Lions Red Lions so 9 points weekend kuli ma games titangona ndithu kuti no okay look table there on imene yes asayira ma game 4-4 na Midete Zita na Midete Zita yabweraso pamwambapo Baka drop ufika pa 4 komano Ntaja United 9 mwayo kuti tafika pamwamba inalephera Bangwe Yellow Stars inayamba bwinonso komano yaluza magemu awo awiri otsatirawo ya ili ndi 6 points ibe kunanga sichidwi chimakhala cha matimu amene anatuluka season ya nthawi zambiri kuti zikukhala ndo apo kwambiri timaina kuyang'ana fomo Bangwe Stars ndi Baka City ndi pamatimu mwatulukawo Baka City tiphatikize dela zifwa ndi nkhalakale dela mene mpira ulili kumalayo kuno samayenera kumamenya maligi ngati amene udzimangu nditatiye tione fixture weekend imene kuti no NBS Bank National Division League yenda bwanji masewera amene ndithu akhale akuseweredwa tisanamalize program ya Sports Arena Sunday kuli Mchinji Villa ndi Chintheche Ntaja United umayikamba ija ikuma ndi Gender United yes Gender ndiyo kayo ingo chapidwa magemu onse it's a fact kuti yoso ikavutika apande kupita ku Ntaja uko ndi ku no goals nakasi Ntaja chokera sokoluza ndi form iyachoka koluza kumulanje pa Ntaja danger pamachema kwambiri akunduza kuti nthawi yatithera komabe FIFA Club World Cup wena ba yes iwenda bwetaona Pamela sikummenyawo ahala ya Egypt nanga si focus kwambiri ife timakhala focus imakhala choyambirira matimu athu aku Africa ife ndi ma Africans so kumene kukuti apitisa nthumwi zathu Wydad Casablanca ayaku Morocco tatumiza Al Ahly Sundowns ya Sundowns inamba ndi kuwina ndi timu yokhayo yaku Africa yomwe yawina koma Al Ahly ndi 1 point ya loser ndi Palmeiras ya ku Brazil taonanso upset ina kuti dzulo kunali champion wa ku Europe ndi champion wa ku South America PSG ya gonja 1-0 ndi Botafogo ndi manena Mandela ati kuti Igo Jesus player ovuta kwambiri waonetsa uyu ndi kuti matimu onse aku Europe akhala kukanganira kumva kuti ina Spurs apereka kale njeni auri ma 38 million uyu danger si player so taona upset ali samaona ngati free kick ya Messi munaiona bwanji awo ujai danger ujai basi ndo ampira ine kwa ineyo that is the greatest player of all time ineyo debate ya gold kwa ine ni masamira kwambiri kwa Ronaldo apanga zinthu siningamunyoze komano pa awiriwa chiro china chichonse choyenera kuchita amachita game ndi timu yaikulu inayamba ndi draw group A linalo kuti no match day 1 kunaibe zigoli zizo anaisana ndi 1-0 azigoli ndi ma 1 koma pano taona zigoli mwina 5 alright ndithokoze kuti unabwera mu program ya Sports Arena yes ndathokoza kwambiri ndikho kuti nonso tikhaeti kubwereranso next week vete zabwereso ndi program ina yonga yomwe inetu ndikufuna ndithokoze ma sponsors athu 888 bets kapena kuti 888 bets amene amatipasira program ine ya Sports Arena mlendo wanga Mike Ndala timakhala naye nthawi zonse tikumanenso ma program ena otsatira ine ndi Danger left winger Williams Kondo atingoti osaonetsa kutopa komanso osafoka tapita